Pues vamos con la 5, la última, la 6, que es esta de aquí, ya la he resuelto antes, la resolví hace 2 o 3 días, o 4, no sé. Vale, entonces MPI, 1, 2, 3, 4 y 5, el motor se calienta, vamos a por esta. Vale, el motor se calienta. Pues mirar, todas estas que el motor se calienta, hay que verificar el circuito de ventiladores. El circuito de ventiladores es muy parecido al circuito de la bomba. El circuito de la bomba va con el relé K3, el circuito de ventiladores va con el relé K1. Para activar el relé de la bomba tengo que darle al motor de arranque, para activar el relé de ventiladores tengo que activarlo desde la máquina de diagnosis. ¿Vale? Entonces todas estas se resuelven igual. Cuadro de instrumentos, polímetro, esto lo muevo un poquito para acá, ¿vale? Y entonces voy a ver si hay tensión en la salida del relé cuando activo el electroventilador, y a partir de ahí diagnostico si es el circuito de potencia o es el circuito de accionamiento, ¿vale? Para activarlo hay que entrar con la máquina de diagnosis. Pongo el contacto, identificar vehículo. Venga, acabamos. Identificar vehículo, módulos de control, el ECM, test de actuadores. ¿Vale? Vamos a poner el polímetro aquí en tensión y vamos a darle a el relé de ventilador. ¿Vale? Aquí, cuando le doy al relé de ventilador, no hay tensión de salida, ¿veis? Le estoy dando al relé de ventilador y tensión de salida no hay, ¿vale? Entonces el circuito de potencia no es. Voy a ver si hay tensión en el 30, en la entrada, ¿veis? En el 30 sí que hay. Entonces el problema está en el circuito de accionamiento. Hay tensión aquí, que es el 30, pero no hay tensión en el 87 cuando lo activo. Vamos a ver si hay activación. Vamos a ver la señal de mando en el portarrelés. ¿Vale? Entonces ahora pongo este aquí. Suéltate. Aquí, a ver, ojo de... ahí. Vale, ahí, venga, vamos. Vamos a ver si hay señal de activación, aquí. ¿Vale? Está en voltios y mirar, señal de activación sí que hay. ¿Vale? ¿Veis? Cuando activo el relé, la UCE sí que manda el relé. Aquí hay positivo y aquí hay negativo y el polímetro lo marca. ¿Vale? Entonces, si hay señal de activación y el relé no cierra, el problema lo tiene el relé. Entonces vamos a quitarle la activación, quito este y vamos a ver qué resistencia tiene. Este aquí y este aquí. Y esto en 200. ¿Veis? No marca resistencia, ya está, ya he encontrado la avería. La bobina del relé está cortada. ¿Vale? Mirad, puedo poner este relé en la caja de herramientas y quitar este relé, que sí que va bien, y montarlo aquí. ¿Vale? Y entonces ahora los ventiladores sí que van. ¿Vale? Una prueba de fuego. Así. Este lo vuelvo a montar aquí. Aquí le digo... solo aquí, sube, sube. Aquí le digo... sustituir esta pieza. Le damos relé nuevo. Lo pongo aquí. Cierro. ¿Vale? Le damos a este. Vale, ya funciona. Pues vale, arreglado. Monto este, que no se os olvide nada que se quede desmontado. Arranco el coche. El coche ya va. Y ahora lo de siempre, borro las averías, códigos de avería, borrar averías, salir de aquí, recojo todo, multímetro, sistema de diagnóstico,
esquema eléctrico, la orden de trabajo, sustituir relé ventiladores, sustituir relé ventiladores, avería aquí, avería aquí, avería aquí, devolver el vehículo y la avería se ha resuelto, ¿vale? Entonces venimos para atrás y otra vez la avería número 5, que era el motor se calienta, que era esta, la tenéis pues resuelta al 100%, ¿vale? Pues